Ecmaîn îlâ yevmiddîn. Dersa me îro Sûreyê Înfitar, tefsîra Keşşaf, ji niha heta dawiya sûre înşallah Xaliq ji me re miyesser bike xwendina wî. Ya Rabbî berî ku em dest pê bikin vê şeva mubarek Pêxemberê te hatiye dinyayê Rebîulewelê. Tu Quran kelamê xwe tu ji me re helaweta wî, şîraniya wî, emelkirina pê, fehma wî ji misilmana re hezkirina wî ji me re miyesser bikî, ji misilmana re jî. Heta roja qiyametê tu bikî hakim ji me re me ji Quranê saniyekî neqetî. Xelqê alemê kella bel tukezzibûne biddîn we inne aleykum lehafizîn kiramen katibîn ye'lemûne mâ tef'elûn. Xelqê alemê got kî, Çi ji te re ye, çi bîye ji te ey însan mâ xerreke bi rabbîkel kerîm. Ew Rebbê ku qencî bi te dike û daniye dinyayê, nîmetê dinyayê te dide te, riya başiyê nîşanî te dide, pêxembera ji te re dişîne, Xaliqê vê kaînatê ye, vê alemê ye û tu mexlûqî zeîf î, tu ji zehfiyetê hatî dinyayê. Çawa tu bi wî Xwedayê xwe, bi wî kerema wî, bi qenciya wî xwe diqirînî, tu dibê kî ê min nede ezabê wiha neke? Xaliq got, Kella! Yanî ji vê îxtîrara bi kerema Rebbê xwe ji riya me nebe. Bel tukezzibûne biddîn, Hûn tekzîba qiyametê dikin. Hûn hebûna qiyametê înkar dikin, hûn qebûl nakin ey kufarê Mekkê ku ji hebûna qiyametê hîsabê ku roja ku hûn ê bêne huzûra Xwedê ji rojekî ewa re hûn munkircî ne û înkar dikin. Ve inne aleykum muheqeq li ser we heye lehafizîne ewan melayketê ku muhafize dikin emelê we tu tiştekî Mezin biçûk, pir hindik, tişkî ku ji wan xayîb be tune ye, ewan melaîketên nika emelê we muhafaza dikin, tişkî ji wan windabûyî tune ye. Ewan melaîketa kîramen katibîn, ewana qenc in, değerlî ne li cem Xaliqê alemê, katibîn e, Dinivîsin ji bo emelê we tiştê ku hûn bibêjin û hûn bikin, gotinê we û kirinê we temamîlen dinivîsînin qeydkirî ne li cem wan. Ye'lemûne mâ tef'elûn, Ew dizanin kirinê we, tiştê ku hûn dikin ewana bi kirinê we dizanin, ewan kirinê we qeyd dikin, dinivîsînin û hûn wan kirinê we Eger başî bin hûn ê pê mukafatê bibînin, el-iyazû bîllah, xerabî bin hûn ê cezayê xerabiya xwe bibînin. Abu Zemexşerî rehimehullah, Kella irtedi'û anil îxtirarî bi keremillah, Hûn mene bibin ji xerandina, xapandina bi qenciya Xweda, we teselluqî bîhî û ku xwe pê va xwe ji dimerî însankî dîwar va yê ew dibe. Ewa destê xwe davêje dîwar yanî pê va ku ha here xwarê berjor de here yanî a bi teselluqa bi kerema Xweda wewe kerem mûcîbü şukrî we taatî kerema Xweda û qencî li meriv bike yanî dibên kî qehwekî de ewka wê îkrama wê 40 sala qenciya wê qehwê nayê jibîrkirinê ê ew xaliqê ku me daye me kiriye însan ji damlekî av û vê kaînatê kiriye emrê me û me kiriye mezinê vê alema hanêka evê qenciyê bi me kiriye û me kiriye însan û misilman ew yanêka gere em jê ra şikr û û taetê bikin. Îca irtedi'û anil îxtirarî we teselluqî bîhî de îca men'e bibin ji teselluq û îxtirara îlâ eksîhima bi bal eksa şikrî û taetê ve ellezî ew eks. Eksa şukr û taetê huwel kufru vel masiyetu. Eksa şukrê kufr e, eksa taetê jî masiyet e. A bi vana nika xwe bi vana nika nexirînin û bi vana nika xwe teselluqê bi vana nekin, xwe negitişînin bal vana nika. Summa qale Xaliqê alemê got, Bel tukezzibûne biddîn. Aslen win tekzîba bi qiyametê dikin, kobden hûn tesdîq nakin, hûn qiyametê qebûl nakin. Wehewe ddîn el cezau ya ew dînul îslamî. Yanî hûn tekzîba cezayê bi qiyametê ku hîsab heye, ceza heye, cezayê emelê heye ê başiyê xerabiyê we ya dînê îslamê ku emrê bi qiyamet ku heye dike û hûn tekzîba vana dikin. Fela tusaddiqûne sewaben wela îqaben. Hûn ne tesdîqa sewabê ji qenciyê re û ne tesdîqa ezabê ji xerabiyê re. We we şerrun minettem'il munkerî. Ev ya ev netesdîqkirin şertir e ji tema'iyeta munkirê. Ev ya dibêje çi? Yanî ma xerreke bi rabbikel kerîm ev ew ev ê ku wewe şerrun minettema'il munker. Ew tema'a tê înkarkirinê bê tema'iyeta ku bi kerema Xwedê nexapînin ev netesdîqkirinê hê ji viyanêka daha xerab e. Gerew dûrî dibe. Wewe ev la tuseddiqûne sewaben we la îqaben tukezzibûne bi yewmiddîn şerrun min tema'il munker. Ew tema'iyeta ku hate înkarkirinê ku nexerin bi kerema Xwedê a ji viyanêka daha nebaştir e. We inne aleykum muheqeq li ser we heye lehafizîne tehqîqun lima yukezzibûne bihî minel cezai. Muheqeq li ser we melayket hene ku hafiz in ji guna emelê we re. Tesdîqun lima yukezzibûne bihî, tesdîqa ji bo me ye ku ew pê tekzîb dikin. Yanî demekî tekzîb dikin kî melayket loma van emelê we dinivîsînin, xeyr dikin kî ku roja qiyametê bo li we van îşaneke awa kirin. Yanî ennekum tukezzibûne, hûn tekzîb dikin bi cezayî, tekzîba qiyametê dikin, wel katibûne yektubûne aleykum a'malekum, ku melayket jî dinivîsin li ser we emelê we, litucazew biha, ji bo ku bêne cezakirinê bi wan emelê we. Îca we inne aleykum lehafizîne kiramen katibîne we fî te'zîmil ketebetî, te'zîma katibînê de, te'zîma wan ca bi senayê aleyhim kiramen ku gotiye, sena li ser wan, te'zîmun li emrî cezayî, te'zîma ji bo emrê cezayê, yanî emrê cezayê pir mezin e kî ku loma teslîmî van melayîketê ku ewqa li cem Xweda deyerlî ne, qîmetlî ne û her tiştî mihafize dikin di hîfza wan de ye, di ezbera wan de ye, hundabûyî na çê nabe, loma jî Xwedê Teala çi kiriye? Wesfê wan dayiye, wan mezin kiriye ji bo ku emrê cezayê mezin e, loma ku teslîmî melayîketê ewa kiriye. Ve ennehu indallahi min celailil umûrî û ew ya nika ev nivîsandin a ku evana binivîsinin ji emrê mezin e li cem Xwedê. Çimkî bi viya nika kê çi kiribe ji başî ji xerabî her tişt derdikeve derva, her tiştî bellî dibe. Tevî ku edayê meriv jî, ciyê ku meriv lê kiriye jî şahid in li ser meriv, ama em delîlê mezin ev nivîsandina melayket e. Welewla zalike lemma wekele bi dabti ma yuhasebu aleyhi ve yucaza bihi lema wekele el melaiketel kiramel hafazetel ketebe. Eger ku emrê cezayê li cem Xwedê ewha önemlî û mezin nebana, Xwedê Teala Xaliqê alemê. Wekîl nedikir bi debta ew tiştê ku hîsab tê kirinê li serê û cezayê pê tê kirinê ceza mukafat pê tê kirinê û bi hîsab pê tê kirinê cezayê başiyê we ya ê xerabiyê pê tê kirinê. Eger ne ku ev îşî li cem Xwedê mezin bûna nîn bûna ne ji wî wayî bûna Xaliqê alemê di debta vana ewan melayîketê ku qenc in û hefeze ne û di nivîsankrox in, Xwedê Teala evana nekir wekî vê îşe. Ev îş teslîmî wan nekir. Demekî ev îşê hîsabê cezayê pir mezin e, ev îş yanê ka loma jî bûye destê van melayîketê mezin. Wefî û înne aleykum lehafizîne kîramen katibîne ya'lemûne ma tef'elûne û dinivîsînin li we wa dikin, înzarun we tehwîlun înzar e, heltirsîn e, yanî ku di emelê xwe de tiştê ku ê pê bêne cizakirinê nekin ji bo ku melayîket nenivîsin. Têya deng tê ya na? Seyda dengê camîya ecem e wele. Ê tamam seyda. Û we tewîlun îndar e û tewîl e yanî me ditirsîne û we teşwîrun lîl usatî û ji bûna asîya ra, gunekara ra teşwîr e yanî fedîkirin e, wan dide fedîkirinê, wan dide utanmişkirinê roja qiyametê binere. Ewana tevê derkevin derva hûn ê fedî bikin xwe nekine vê fediyanê ka. Ve lutfun lîl muminîne û ji mumina re jî qencîkî ye, wexta ku werina huzûra Xweda tişkî ku ew pê serê wan berjêr bibe, tişkî ku ew ê pê mexdûr bibin, perîşan bibin û ew ê pê serê wan pêl bibe, tişkî wisa tune. Her tiştê ku tu wan da di emelê wan de ye, tiştê ku pê serê wan bilind e, Rabbê wan ji wan razî ye. Melayket û sehîfeyê emelê wan jî bi şadeyiya bi başiyê ji wan re didin û yardimciyê wan in, hevalê wan in. Ê pekî hêviya nikayî ji wan re qenciya xwe daye. Ve anil Fudaylî, Fudaylê kurê Eyad radiyallahu teala anhu ennehu kane, Fudaylê kurê Eyad bîye, îza qera'aha wexta ku vê ayetê bixwenda, qale ma eşeddaha min ayetin alel gafilîne, digot ku ev çiqa ayetekî şedîd e, zor e li ser ewan însanê ku gafil in, haya wan ji wan tune, sehîfê emelê xwe bi gunaha tije dikin, ev yanê ka haya wan ji vî Ku melaîketê ewa melaîketê Xweda dinivîsînin û ew ê roja qiyametê di huzûra tamamê alema însana de her kesê de, sadece îns û cin û melaîket tev di huzûra wan de ew ê li ser wan bê xwendinê, filan kesê kurê filan kes seî, filan kes şeqî, filan kes emelî ev û ê meriv here dikeve çi halî, evana gere meriv ji xwe re fedî bike. Ya Rabbî tu bimî me muweffeq bikî ji îbadet û taetê xwe re, me dûr bikî ji tiştê ku em ê pê huzûra te de şermîsar bîn û şerpeze bîn. Me jê dûr bike. Quwetê me bike. Wa ma hum anha bighaibîn Wa ma hum innel ebrare lefî neîm Muheqqeq qenc di nîmetê Xweda de ne, cennetê de ne. Ve innel fuccare lefî cehîm, Muheqqeq kî însanê xerab, fasiq, kafir, minafiq, zalim di cehennemê de ne, yeslewna daxilê cehennemê dibin, yewmeddîn roja qiyametê daxilê cehennemê dibin. Ve ma hum, evan fuccara nînin bî ghaibîne anha, ku ghaibê cehennemê bin nînin, yanî daha berê jî, Di berî ku herine cehennemê de di ezabê di qebrê de jî ew hînê ezab bûne ezabê çimkî pêxember gote qebr baxçekî cennetê we ya xwe jî kortikekî cehennemê di wê derê de jî hinkî zehîra cehennemê herra cehennemê di qebra wan de çêbûye ya Rabbî muhafiza bike. Ve yecuzu en yurade yeslewneha yeslewnen nare. Yewmeddîn, Roja Qiyametê daxilê agir dibin. Ve mâ yugayyebûne anha, ew nayêne gayîb ji agir, qeble zalîke di berî dixûla agir de jî ji agir ne gayîb in. Yanî ku di qebrê xwe de jî têne ezabdan. Yanî fî qubûrihîm, di qebrê xwe de jî têne ezabdan. وقيل أخبر الله سبحانه وتعالى في هذه السورة دي سورة نكادا خالق عالم إخبار دكا أن لابن آدم ثلاث حالات. جلاوي آدم را يعني ذرية آدم را چمير چجن سي حالية. حال الحياة التي حال الصغيرة يحفظ فيها عمله. خالق عالم دلس حياة دا عملي محافظتك چه باش چه خراب چه کربه او عملي في محافظة كنه دفتري عملي دفتري ملائكة دا تثبيت ثابت ليه. وحال الآخرة التي يجازى فيها على آخرت جي كتدا تجزا كرنه يا باشي يا جي العياذ بالله جهنم. وحال البرزخ وحال قبري وقوله تعالى حال قبري وما هم عنها فجار نين عنها جهنمي بغائبين نغابن شندي قبر وان كوتكا جهنمية. خلق عالمي وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين. ما أدراك يا محمد عليه الصلاة والسلام چیه بتدایه زانینه کما یوم الدین یعنی کروجا قیامت چیه چاوایه چه korkunce چه خاص چاوا دبه ve چه ببه. ثم ما أدراك elbette ki tekrarawi ve hela peyda sümeci aniye ama sani caavul kul daha zeydettülü korkmuştire. Ma adrake ma yevmiddin çifte daya zani kuruca kıyamet kiye kingiye ve çavabı ve çifte daya zani keçifte nedir? Yani ilmiye tavi cemmeye kalıklı cem. Yevme ev ruza kıyamet yevmiddin ki la temliku nefsun li nefsin şey'en sin nefseki ji nefseki ra maliki tiştekî ketkî nikare kesî ra tiştekî bike yani keşkî vel emru yevmeizin lillah duve rojida emr tevş kadar ancak kada ki afu bike ve bike ki ceza bike ve bike كرا إن شفاعت بدا بدا كرا إن شفاعت جرا بكرني بدا يعني أن أمر يوم الدين بحيث أمر رجع قيامة تشتكي وسنة لا تدرك قراية دار كنه إدراكناك علمية عالمك إدراك حقيقة أمر رجع قيامتناك في الهول والشدة هولا ودا قرقنجيا ودا الشدة ودا أو تشتك وتدا تشيب خاص زحمة وأذية وزور شام سرادا زانا أمانا وكيفما تصورته أمر قيامت تصور شنتبي فوق ذلك يدي شنتب وعلى أضعافه بسرقاقات يديك شنتب والتكرير قد ما أدراك يوم ما يوم الدين كبير وما أدراك اسم ما أدراك ما يوم الدين لزيادة التهويل تقول زيادة يعني تشتكي وسايا يعني مرض وكي حضرتي رضي الله عنه عمر ويا حتى أبو بكر رضي الله تعالى عنه تبكي خشكا جيب ما خلي وين منظري بيا وي وي قرب بلدي ديكي كسازع ثم أجمل القول في وصي دوصي يوم الدين إذا أمر رجع قيامتنا فقال خداكو يوم لا تملك نفس لنفس شيئا لا تستطيع قوتناك نفسك دافعا دفعا عن هاج نفسك ولا تستطيع نفس نفعا منفعتها يعني نكرة دفع عذاب يك يكيبك ولا نفعا لا يك نكرة منفعتي بدن نفسك. Bi wechî bi tu wechekî kes nikare ne def'a ezab ya def'a şiddet we ya menfîeta ku wî bibe fayde jê re wî xelas bike tiştî wisa tune. Bi wechî. Wela emre illa lillahi wahde. Emr nîne illa ji Xweda tenê re. Xaliq çi bike wek wî ye. Çawa bike, kî xelas bike, kî bêle, kî di ezab de bavêje ezab, emrî wek ew ye. Tabî tiştê ku di Quranê de gotiye wisa ye. Men refe'e fe'alel bedelî min yewmiddînî. Yewmun la temliku nefsun li nefsin ê ku yewmun la temliku bi ref'ê dixweyne, we ma edrake ma yewmuddînî a bedel ji pêş yewmuddîn va jî yewmun la temliku nefsun li nefsin ê ku merfû dixweyne wisa jî. Ew ya ew yewmun la temliku bi ref'ê ela huwe yewmun la temliku. Yanî êw xeberê min tirekî mezûf be ku huwe ye. We men nesebe ê ku yewme la temlîku nefsun li nefsîn bixweyne fe bi îdmarî yudanûne. Yudanûne ewana ev ticcar têne ceza kirinê kîngê jî yewme yanî fi yewmîn la temlîku nefsun li nefsîn. Lienne dî he? Yudanewne nine yudanewne. Wela tebqa yudanewne yudanûne. Dane yedûnû, nûnû yedûnan, yedûnûne, yedûnûne. Yanî têne cezakirin çima? Lienne dîn ev çikida ev yudanûne we ya wekî Seyda got yudanewne tu miqeder dikî, lienne dîne yedullu aleyhî delatê ser vê îxtimalê dike. Yanî tebqa Seyda me sar e. Efwen Seyda Zulam. Yanî ew divê ji dana yudanû ye ne wisa? He? Ew bi îdmarî uzkur ya yewme mansûbê bi fêlekî muqedder e, Uzkur yewme la temliku nefsun li nefsin şey'en wel emru yewmeizin. Yanî yuhasebne, yudanewne yanî yuhasebne yewmeddîn. Ve yecuzu, durust e ku em dibên nesbe en yiftehe, ev ev yewme nesbe nîn be, fethe be jî. Çima fethe be? Liîzafetî îlâ gayrî mutemekkinîn. Îzafekirinê bi bal ne evê ku yanî îzafetî îzafekirinê bal cimlê be, cimle ne mutemekkinê dî erabê de ye, ew jî kesba çi girtiye? Kesba bînayê ji mudafûleyî girtiye. Piştî ku jê girtiye îndî wê gavê nesbe ye we we fî mehelê ref'î mehele merfû de bedelê ji pêş yewmiddînî va. An Resûlîllahî sallallahu teala aleyhî we alîhî we sahbî we sellem, Ya Rabbî tu pêxemberê me şefaet bikî şefaetciyên me û me di huzûra wî pêxemberê xwe de serfiraz û serfinas bikî. Amîn. Men qere surete îze semau nfeteret keteballahu lehu bi adedî kulli qatretin bi adedê her damlekî ji asîmana tê xwarê hesene we bi adedî kulli qatrin hesene Ya Rabbî tu vê mukafatê ji me û ji misilmana re welew ne hedîse jî quwet û qudreta te heye tu bidî me û bidî misilmana tu bidî me tevayê. Şeva we teva xweş, emanetê Xwedê bin, qendîlê we teva mibarekî bin, Xwedê Teala ji misilmana alema Îslamê re hukmê Quranê ji wan re bike nesîb, wan bi Quranê miyeser bike, muwefeq bike. Emanetê Xwedê. Seyda Mala Saleh. Alo. Deng nayê. Deng tê min. Min ê Seyda Mala Saleh tişkî pirsiya derket. Seyda ew ya divê da ji dana dana yuda yudanû ye dana yudanî. Da. Wemen wemen nesebe fe bi îdmarî fe bi îdmarî yudanûne. Yanî yudanewne çima wî got? Yanî koka wê yanî fi'la wî çi ye zolam fi'la wî? Seyda dana. Dana yuda yudanu dana yudanu. Yudani yudaniyu yudan yudanune. Yudanune weka yuna naca weka naca yunaciye seyda. Tamam ez bulam xatirê ve emanetê Xuda. Tamam.